الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго хириял диналъул яцал, хасго ЦӀиликь росдал жамагӀат. Нилъеда лъазе ккола гьаб дуниял гьаб букӀи экзаменалъул рукъ, ай дарул-имтихӀан жинда абулеб. Аллагьас гьаб дуниялалъул рукъу жив-жив чиясе имтихӀан, хӀалбихьи гьабулеб къагӀида буго. ГӀалимзабазе гӀелмуялдалъун, бечедал чагӀазе буцӀцӀудалъун, гьединанго сахал гӀадамазе сахлъиялдалъун, гьел гурел цоги-цогидал батӀа-батӀиял тайпаби, анвагӀаздалъун ругищ нилъ Аллагь разиял лагъзал гьечӀищин абун, Аллагьасда лъалеб бугониги нилъер хӀужжа тӀагӀизе. Бищунго гьаб дуниялалъул рукъу талихӀавлъун рикӀкӀизе бегьула инсан, ккула инсан, гьаб дуниял тун жив ахираталде улев Аллагь разияб хӀалалда. Исламияб диналъе жинца хъулухъ гьабулаго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат жинца чӀаго гьабулаго, лъикӀал гӀадамал разияб хӀалалда. Нилъеда лъазе ккола экзаменалъ инсан кӀуду гьавулевлъиги, экзаменалъ инсан кӀил щун гӀудувегӀан гьавулевлъиги. ХӀакъикъаталда шагьидлъи абураб жо гьеб Аллагьас кьун гуруго, насиб гьабун гуруго, букьа-букьарасе щулеб жоги гьеб гуро бугеб. Гьелъие мисал абунани, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, дугӀа абулаанила: «БетӀанла, дуца жиндие шагьидлъи кьейин», – абун. Нилъер киназулго эбел ХӀафсатица гъосул яс, радияллагьу гӀангьаялъ, абулаанила: «Мадинаялдаги вукӀун дуе шагьидлъи киса букӀулеб», – абун, рагъул майданалде вахъичӀого. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀаралдасан ккола, Аллагьасе бокьанани жиндие, Аллагьас гьесие гьеб, гьев жиндир лагъасе гьеб кьулин абун. ХӀакъикъаталда Мадинаялда жанив вугев ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, шагьидлъун хвезеги хвана. Амма Халид бну Валид абунани, радияллагьу гӀангьу, жив 100 гъазаваталде жив гӀахьаллъарав ва жиндир къаркъалаялда квер къазе бакӀ букӀичӀила, тӀадехун ругъун букӀун гуруго, ай жиндир черх ругъназул цӀурав, яги жинда къазабураб хечалъул, гьеб гуре цоги-цогидалги ругъназ жинца хвалил бусада вугеб махалъ абулеб букӀаралдасан ккола, радияллагьу гӀангьуяс: «وها أنا أموت على فراش», жив хулев вугила бусада, «حتف أنف», ай кагӀан жиндие букӀичӀониги, «كما يموت البعير», варани хулеб гӀадинан. «فلا نامت أعين الجبناء», ай цӀуял чагӀазул бер кьижуларин абун. Ва жинца абулеб букӀаралдасанги ккола, бищунго жиндие лаззат бугеб ва бищунго жиндие рахӀат бугеб сордо букӀанила, гӀисин ккун балеб цӀадги жив къулдада нахъа гӀодов кӀунчӀун вугев, кидадай рухӀали гӀущвела жинца тушманасда тӀаде гьужум гьабизейин абун. Гьединанго нилъеда имам Шамилги вихьула, радияллагьу гӀангьу, жив имамлъун вищараб заманаялъ 18 хвали ругъун жиндир къаркъалаялда тӀад букӀарав. Ва жив Аллагьас жив гьавурав БакъигӀалда жиндир хоб бугевлъун. Ва нилъеда лъазе ккола, Аллагьас гьеб кье, гьеб букӀи инсанасул талихӀалдасан. Нижеца нужее цо къиса бицила, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагь кьвайзавун хадув, Цадахъ 50 гӀадинасев дарсида вукӀарав мутагӀалимги шагьидлъун хун хадуб, гъосул жиндирго васас бицулеб буго, цо заман ун хадуб масжидалда вугоанила цуяв, жинда вихьизавунила гьагъав дур эмен кьвагьизавулеб махалъ дарсида вукӀарав вугин абун. Жив аскӀове инеги ун кӀалъанила гъовгун. Кьвагьизабураб жуялъул ругъуналъ рекъдилевги гъов вугоанила. Гъос абунила жив 40 суналъ дур иссул дарсидаса цо камичӀин абун. Нижее гьелъ цӀа хӀайранлъи абуна, чан вугев мурид, лъагӀалида жанив жинца чанго хъатму салат биччарав, жинца жив мурид абун керен бухулев вукӀигун цадахъ, ва чан вугев мутагӀалим кьижун дарсал риччалев, 40 суналъ чи цо камичӀого дарсиде хьвадизе кканани, хасго ахирасел дарсал рагъул положениялда хӀукумат букӀадго, чанго нусго батӀа-батӀаяб цинги гӀурхъалабиги рахун, ай, цинги пропускной пункталги рахун дарсиде ине кканани, нилъеда лъазе ккола гьелъие кӀудияв бихьинчи къварагӀулевлъи. Нижее умумуздасан бачӀараб васиятин рикӀкӀула, рухӀалдаги хӀинкъанани къуккараб къуялъ, буцӀцӀудаги барахщанани гьев чи бихьинчи вукӀуларин абун. Нилъеда бихьана Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, кин жив рухӀалда хӀинкъичӀев, жив гьижра гьабун, авараггун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун улев заманалъ, ва кин жинца жиндир хъизан-агьлу кинабго аварагасе хъулухъалъе чӀезабураб. Асмаица бицулеб буго, Абу Къухафа жодор кӀудев эменги вачӀун абунила жодода, нужее иссуца щибго нахъеги течӀогоани нужер эмен абун. Жодоца къелъ бугеб гурдуниб ганчӀалги лъун, тӀад ханил кесекги бигъун, беццалда вукӀиналъ квер хъвахъвазабунила гьаб месед гӀарацги тун анин абун. Дос абунила эдин батани кӀваричӀин, амма иссуца щибго нахъе тун букӀичӀин абун. Гьелъ инсан жив вукӀине ккола, хасго бусурбанчи къуккараб къуялъ жиндир ватӀаналъе ватулевлъун, къуккараб къуялъ жиндир русу-жамагӀаталъе ватулевлъун ва къуккараб къуялъ жив хӀинкъуларевлъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цере кӀалъараз бицаралдасан ккола дуниял эхети цо чанго жуялда букӀи. Велдасан гӀалимзабазул гӀелму, сахаватал гӀадамазул сахавалъи, гьединанго фукъаразул дугӀа, умараазул гӀадлу-тартиб, нилъеда бихьизабуна сахаватал гӀадамаз жодор сахавалъ, гьанже хутӀараб ккола бищун кӀвар бугеб. Материальный рахъалъ исламияб дин эхети гьеб дида гӀемер захӀматаб жо батичӀо, вацал. Берцина машгит базе рес буго, гӀарац бугез кумек гьабун къукъаб заманаялда жаниб. Амма доб машгит бан хадуб, хвезегӀан «ХӀайя гӀала салат» абидал, сурду гьитӀина маха хасго рогьалил какде ине, вот там проблема абула гӀурусаз. Цинги Аллагьасул рукъалъе жаваб гьабун какдейи, хъизан-агьлу тӀаде бахъизаби, игӀтикафалда чӀе, гьединанго гӀалимзабаз дуба жаниб гӀелмиял дарсал кье, дозул дарсазде гӀахьаллъизе и, ва гьеб бакӀалда ккола вторая стадия хӀалтӀул, амма напсалъе жиб бокьулареб. Ва гьеб бакӀалда Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги нилъеца щуйил бусиз. Цоги гъов ГӀабдуллагьица абура гъол руччаби киналго руччаби гурел гъол ругелха, цо-цо квас-квас къазабизе кколел. Гъол руччаби лъикӀалги ругел гъол. Мисалалъе бусани, Хадижат радияллагьу гӀангьа жинца кинабниги боцӀи аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, дагӀваталъе хвезабурай. Гьединанго хадубехун нилъ рилълъани Гьарун Рашидил хъизан Зубайдатида, радияллагьу гӀангьунна ажмагӀин, жинда бихьула хӀежалде арай гӀаданалда хӀажизабазе лъел къварилъи, кинабниги жиндир месед, бечелъи гьелъ хвезабула, хӀажизабазе лъим бахъиялъе канал бахъизе, жакъа къуялъги Саудиялда гьеб канал бугеб. Ва цоги мисал, нижеего бицараб ккола Магьди-хӀажи Новый Хушеталда дибирлъун вугев заманаялъ машгиталъе кумекалъе жиб-жиб рукъуре индал цуяв вукӀанила машгиталдехун цинги ракӀ хвей бугев. Гъосул муцӀида цере щведал, цинги гъос 10000 гъурущ кьулеб букӀанила масжидалъе. Нахъе эхетарай чӀужуялъ абунила гъосда, мун нечуларищин 10000 гъурущ кьезе, доб жиндие кожаный дублёнка бусизе тараб гӀарац кьейин абун. ХӀакъикъаталда, чӀужугӀадан ккола устар вахъизавурай гӀадан, анбиял-русулал жододасан рахъулел гӀадамал, лъикӀал ругонани, кутакалдасан кӀудияб лъикӀлъиги жододасан чвахулел, квешал кканани, кутакалдасан кӀудияб фитнаги жододасан бачӀулел, хӀадисазда хъвавухъе: «Ваттакъуллагьа», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «ваттакъу ниса», нуж руччабазукьаги хӀинкъа, «фа инна аввала фитнатин фи бани Исраил», Бану Исраилазулъ ккараб тӀуцебесеб фитна «кана мина ниса», руччабаздасан букӀанин абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабураб жо гурони нилъее батулареблъи. Жакъа кинасего бокьула Лексус, жакъа кинасего бокьула Мерседес, жакъа кинасего бокьула БМВ, самолеталдасанги лъицаго отказ гьабиларо бугунани, гъодинанго абадияб рукъуги гъо бокьула, абадияб рукъуги. Гьелъ нилъ рукӀине ккола абадияб рукъуги Аллагьас нилъее жиндир рахъалдасан чӀехӀе-чӀехӀиял нигӀматал кьулелъун. Нижехъа цо АхӀмадин абун чи вукӀана Махачкалаялда, гӀемер заманаялъ мунагьал чурай ХӀасибатги, гьединго мунагьал чураяв Камалуддинилги рукъ бугеб бакӀалда хъатму абулев вукӀарав. ХӀусейни МухӀаммад ГӀуриясулго мурид. Гъосда абун буго васас, эменин, дур цо васият бихьизе бен, ккани дур нахъе бугеб абун. Гъос абун буго, МухӀаммад, дир вас, жинца жиндир кинабго тавар цебе битӀун бугин. Жив хун хадув бокьараб гьабулел рукӀай нуж, бокьани рачӀарал чагӀазе гьубуллъи гьабейин, бокьани гьабугейин. ЦӀодорав чияс гьабулеб жо цебе гьабила, цебе битӀила, Малла Насрудиницайин абула, цинги пицӀ мегӀералъул тӀугьиб чӀванила гьаниб цебе лъикӀин гъобин абун. Гьелъ бищун къварагӀараб къу гьесие ккола рухӀги бахъун лахӀдуялъул лъурав къу. Бищун захӀматал къуябасан цуябги, гьеб къуялъ гьесие батулеблъун лъикӀ гурищ гьеб, хадуб я битӀила, я битӀиларо абун иксалда бугелдасаги. Цониги хӀажичиясе бокьуларо жиндир хъизамалъе сайигъатал ругел, васасул бахӀаралъе меседил алат, кверхьинал баргъичал ругеб сумка хадусеб самолеталда бачӀиз. РакӀ тӀулеб букӀула гъосул жинда цебе гъоб сумка букӀизе бокьун, букӀичӀого хутӀизе гурин абун. Гьаб дуниял гӀадинан, нилъее Аллагьги Аллагьасул динги бокьараб заманаялъ, Аллагьас нилъее гьаб дуниял гьабизе буго алжанлъун, дол асхӀабзабазеги, салафу-салихӀуназул заманаялъ рукӀарал гӀадамазеги гьабураб киниги, нилъеда гьоркьоб гьуинлъиги гьабизе буго, вацлъиги гьабизе буго, рокьиги гьабизе буго, жакъасеб къуялъ нилъ киналго гьелде цӀакъ хӀажат. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъун хьвадизе, Аллагь разияб гӀумру нилъеца тӀамизе. Кьер-кьерал нигӀматал руго, масжидал руго, мадрасаби руго, нужеда бихьун букӀараб анани, Дамаски университеталда чӀехӀе-чӀехӀиял учительзабаз дарсал кьулел залал, дарсал кьулел залалха. Нилъер гъоцу машинаби къачӀалел боксал гӀадинасел бакӀал рукӀана гьел, жаниб щибго условие гьечӀ. Жакъа къуялъ нилъее Аллагьас нигӀматал чвахизаруну, цохӀо нилъее къварагӀара жо бу нилъеца шукру гьабиз. Исламияб дин гӀадатлъун кквечӀого, гӀубудият лагълъилъун кквезе. Ва нилъеца гьеб жиб-жиб къуйил хӀалтӀизабулеб дарулъун кквезе, дару гьекъечӀунани чи хулев, дару чияс кин гьекъулеб, камизе течӀого, гьединан кӀвар кьезе, вацал. Амма дагь-дагьккун нигӀматаз нилъ гуккулел ругин ккула нилъеда. Гуккулел ругин амух. Аллагьас тавфикъ кьеги шукру гьабизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.